Bienvenidos a nuestro video, donde hablaremos sobre las 4 cualidades del sonido, con sus ejemplos que están enfocados en la discriminación auditiva, para su enseñanza en el aula de educación básica. Integrantes del grupo: María José Zambrano, Daisy Vela, Julia Pareja, Leslie Sarches, Tania Panchi y Aura Franco. A continuación profundizaremos en cada uno de los temas sobre las cualidades del sonido con sus ejemplos. Dentro de las cualidades del sonido encontramos 4: altura, duración, intensidad y timbre. En altura encontramos sonidos graves y sonidos agudos, y estos dependen de las frecuencias de las vibraciones. Su unidad de medida es el hercio o el número de vibraciones por segundos. Y para afinar se usa el diapasón. Y en la música se relaciona con las notas. Tenemos 2 ejemplos, un sonido grave y un sonido agudo. En duración tenemos los sonidos largos y cortos, y estos dependen de la persistencia de las vibraciones. Para medirla de forma precisa se necesita el metrónomo. En música se relaciona con las figuras y el tiempo. Como ejemplo tenemos un sonido largo y un sonido corto. Intensidad. Depende de la amplitud de las vibraciones. Su unidad de medida es el decibelio y en la música se relaciona con los matices dinámicos. Como ejemplo tenemos un sonido fuerte y un sonido bajo. Presentaremos la última cualidad, que es el timbre, y utiliza diferentes instrumentos y voces, y depende de la combinación de los armónicos. Los distintos timbres son fundamentales en la composición musical. A continuación escucharemos 2 ejemplos de timbres. Alone, alone, alone.
La música es un arte que se desarrolla la sensibilidad y el gusto musical. A medida que el niño avanza en su educación musical, aumenta su desarrollo auditivo y sobre todo su sensibilidad. El trabajo de las cualidades del sonido nos llevará a experimentar con ellas en otras actividades, como canciones, audiciones y danzas. De esta manera, el niño desarrolla un gran sentido de la escucha y de la atención. Hemos llegado al final de nuestro video. Muchas gracias por su atención.